Pedair merch, tair problem, croeso I Probcast. Rhybydd, byddwn ni'n trafod iechyd meddwl a hunanladdiad yn y bennod yma. Helo pawb, croeso nôl I Probcast. Hollie ydw I. Mae'r ydw i. Beth dwi? Ac Amber ydw i. Ym mhob pennod bydd un ohonon ni yn cyflwyno thema i'r tair arall. A bydd rhaid iddyn nhw dewis I problem mwyaf nhw am y thema yna. Bydd pawb yn cyflwyno I achos i'r cadeirydd a'r prob gweitha sy'n ennill. Felly, ein thema ni tro yma yw iechyd meddwl. Iechyd meddwl, mae'n eitha dwys, yn dydi? A dwi'n meddwl, mae'n deg I ddeud bod pawb yn profi iechyd meddwl. Ie. Yndi, yn ffordd Pawb un. efo iechyd meddwl, ti'n ma? Ie. So, os gennych chi unrhyw fydda initial thoughts? Un mawr eto. Ie. Topic enfawr. Very deep. Fi'n meddwl bod yn dod law yn llaw gyda anabledd yn enwedig neu fel iechyd yn gyffredinol, achos mae un peth yn effeithio'r llall, a fel os ti'n cael newid yn dy fywyd di, sydd yn newid pwy wyt ti fel person, yn naturiol wedyn, mae hwnna yn cael knock-on effect. Achos mae fe'n rhan newydd o'r bywyd ti, ti'n gorfod adaptio a dod I ddiw gyda. Ie. Mae'n bwysig, mwy na dim byd, I reckon, a hefyd fel cael gwared o'r beth sy'n galw fel y drwg deimlad neu'r Stigma. stigma, Ie. sydd o gwmpas iechyd meddwl, fi'n credu. Mae'n bren really bwysig. Nath ni un o chi gael counselling pen nath chi gael yn sal? No. Ie, so nes I gael fel kid therapy, ond oedd hwnna'n eitha fel, o'n i'n cysau hi, oedd hi'n cael gofyn I fi feddwl am happy place fi, a nath I weithio i'n hiodd ar ben ceffil hi, and I was like, why? It's not my happy place. That's not my happy place, I'm allergic I ceffylau. Ie, nes I stop yn mynd I hwnna, ond o'n nhw yn sort of roed a hefyd, fi ddim yn mynd I siarad mwy am hwnna, cos mae fe'n sort of linked gyda prof fi. Dio ddim yn gysylltiedig efo fatha anabledd fi. Dwi wedi gofio cael counselling o gyfer hwnna. Ond dwi wedi bod mewn ag allan counselling ers pan o'n i'n 10, 11? Same. Am wahanol resymau, lot I wneud efo bywyd gatra hefyd. A mae hwnna'n intrinsically linked hefyd, dwi'n meddwl, efo profiadau ni fel pobl yn abel hefyd. Mae gyd, mae traumas gwahanol gyd yn impactio ni mewn ffordd gwahanol. A dwi actually nôl mewn therapi rwan, a dwi'n hapus I ddeud hynny, achos mae actually neud fi teimlo'n well. O ie, dwi'n lyfio counselling. I love it. Dwi'n meddwl bod yn bwysig bod y gored. Dwi'n rhywbeth I fod yn ashamed o, mynd I siarad efo rhywun. Never. Ddim o gwbl. A fi'n meddwl bod hefyd, fi'n ni stop siarad achos fi'n siarad yn prob fi. Carry on. Ti wedi cael counselling ar ôl cael y stoma? Wel, mae fe'n ynglyn, kind of tied into prob fi hefyd, so na I beidio dweud gormod, ond, yeah. Ie, cys dwi bob tro meddwl fel, dwi'n meddwl nes I erioed fel dealio hefo'r ffact o bob dim nes I fynd trwedd. So gael yn sal ac o'n I mor sal am y blwyddyn yna, a nes I ffeindio allan bod fi fel brain tumour yr un diwrnod nes I gael y lumbar puncture nath rhaid fi mewn wheelchair. Wow. So fel, oedd o gyd within fel 24 hours, a wedyn oedd o basically o'n i'n gwely am blwyddyn. Ond fel, just in general, oedd o'n massive newid o mynd o just normal, whatever normal is. Fel neud performing arts, dawnsio, canu yn bo man, all that stuff, gweithio I fynd I fewn cadarolwyn a efo brain tumour, a wedyn ar ôl hynna just llwyth o chronic illnesses. Ond fatha, dwi'n meddwl dylsa pob sy'n cael massive life-changing thing, fatha salwch neu fatha wheelchair neu anabledd neu rhywbeth fel la, dwi'n meddwl dylsa nhw automatically gael counselling. Cytuno. Cos mae o'n so much I fel, mae'n gymaint o newid. Ond y peth yw chi'n, sorry, go on. Chi'n mor sal ar y pryd, mae hwnna fel full-time job. Yndi. So we stop a meddwl, like, oh, actually, I should do a bit of counselling neu therapy in between all of this. Mae fe'n just yn lot, yndi? Ti'n gorfod weirdly bod mewn lle eitha da weithiau I gallu neud therapy, cos mae'n cymryd lot o egni. Ydi. So, For sure. a hefyd fi'n credu, dyle pobl gael yr opsiwn yna o therapy, oherwydd fi'n meddwl bod e'n really bwysig bod ti'n datblygu perthynas dy hun gyda beth sy'n digwydd, yn hytrach na cymryd barn rhywun arall, neu teimladau rhywun arall, arno ti dy hun, a wedyn dyna o ble mae barn ti'n dod wedyn, a fiechyd ti'n neud cyflwr ti'n neud fe bynnag. Oce, wel mae hwnna'n mynd yn ei daclus at y problem cynta. Amber, ti eisiau rhannu dy brofiad ydi? Of course. Just troi hwn mewn I therapy session I hi. So, great. Fi'n credu prob fi yw'r ffaith bod, a mae'n swnio'n eitha gwahanol I chi guys, ond
So nes I dechrau mynd yn sal tua like 11-ish, a wedyn yn y blynyddoedd yn dilyn hynny, oedd na lot o treatment, lot o llawdriniaeth, lot o time off ysgol, dim lot o bywyd normal. Ond ni ges I unrhyw offer o unrhyw help iechyd meddwl trwy gydol y proses yna o'r oed, wel, o 11 I 25, 25. A fel wnaethon ni deud, mae fe'n cymryd spel I kind of adnabod, I guess, bod falle angen help, like, especially os mae neb di cynnig hefyd, like, and you have to come to that conclusion yourself. Yeah. So, yeah, fi'n pleased I dweud ar 2 wythnos yn ôl, ges I therapy session gyntaf fi. Wow. Congratulations. Ond, yeah, fel dweud I, nes I byth cael, cynnig gan unrhyw un arall, bod fi wedi mynd trwy'r holl shit ma, literally. A, yeah, nes I roi fy hun mlaen, well, nes I roi fyself, oh god, I put myself forward for therapy, basically. Yeah. Ond hyd yn oed yn ystod y proses yna, oedd e'n really anodd I kind of like, I gael yn enwedig ar yr NHS, a kind of like esbonio bod yr holl pethau yma di dechrau blynyddoedd yn ôl, and actually, fe yn lle eitha stable ar hyn o bryd, so it's kind of like, maen nhw'n kind of like assumo bod chi wedi cael yn y past, neu fod I wedi cael yn, like, now's probably too late, if anything, so ges I bach o battle yna, ond, yeah, dwi'n credu fel dyd y Beth, like, well, dyle pawb cael cynnig o therapy, fi'n credu, beth bynnag sydd yn mynd ymlaen, ond yn enwedig os chi'n mynd trwy rhywbeth, mor significant a hynny. Ar ben delio gyda ysgol, like, bywyd general. Puberty. Yeah, so, yeah, dyna prob fi yw'r ffaith bod, falle mae fe'n gwahanol nawr, ond definitely pan o'n ni'n mynd trwy'r proses yna o dim cynnig o gwbl. Yeah, mae'n terrible. A hefyd, efo'r NHS, dwi'n mwyn gwybod os mae'r un peth lawr yma a gydio I fyny fyna, fyny yn y gogledd. Ond fel, dyn ni ond yn cael fel 12 therapy sessions allan ar NHS. Yeah, maen nhw'n gyfyngedig iawn o ran fe'n cynnig I ti. Dwi wedi bod o dan yr NHS fel few gwahanol times a di gael y 12 bob troch ar y teg. Ond fel, maen nhw'n limitio I 12, so fatha, beth sy'n digwydd os dydio'r problem ddim yn resolve, fatha pam dyn nhw'n gallu extendio fo. Horrible, teimlo bod rhaid ti fel, okay, mae rhaid ti fod yn well erbyn y 12. Yeah, literally. Yeah, a'r peth arall, gyda, like, problem neu anabledd ffisegol hefyd, mae'r siawns yw bod chi wedi bod allan y gwaith ar pryd. So falle, like, bod chi ddim yn gallu afforddio therapy private, neu... So, yeah, mae hynny'n really anodd fyd. Yr amseroedd ges I cwnselydd yn yr ysgol, a mae cwnsel yn yr ysgol yn wahanol I therapi pan ti'n oedolyn. Fydda'n mynd I weld rhywun proffesiynol. Dwi'n cofio school counsellors fydda'n rhoi taflen a rhaid fi, ond fydda luggage cases, a rhaid ti sgwennu dy baggage God. ar y luggage cases ma. Ac oedd y counsel fatha, talk about your baggage. And he thought, well, referring to my trauma as baggage, firstly, ddim yn helpful o gwbl. Oh my god! Take a therapy, fucking ar ôl y therapy. Be oedd yn waith oedd hi, oedd y therapist, achos lle o le dwi'n dod, mae'n eitha, mae'n tre bach yn dydi, so mae pawb yn nabod pawb. Ac oedd y therapist yn nabod teulu fi. Oh, shit. Awkward. Ac oedd na ddim, achos oedd yn fatha un oedd yn siarad Cymraeg, oedd ddim lot o therapist oedd yn siarad Cymraeg yn yr ardal, a hi oedd yn y therapist ar gyfer ysgol hi oedd y conselydd. So fatha, ond oedd ddim opsiynau, really. Sydd yn bach o shit. Yeah. A dwi'n teimlo bod y peth arall sydd wedi bod yn tipyn bach yn anodd yw, like, mae 10-15 years yn spel eitha hir, so mae lot mwy na just iechyd ffisegol wedi digwydd yn yr amser yna. So fi ddim eisiau mewn I therapy nawr a just, like, expecto fod hwnna yw'r problem. Not problem, ond, like, mae yna peth arall, should have fod, that I don't know about, I siarad am hefyd, but... Yeah, fi'n eitha fresh. Fresh yn newydd. A ti'n enjoy fo? Yeah. Feel good yn dod allan, lle? Yeah, mae fe'n lot yn di, a mae fe'n tiring, ond, yeah, werth e. Oh, good. Okay. Be kind to yourself. Yeah. Beth am ni fynd at y person nesa? Beth? Okay. So, yeah, it's a bit of a big one, because I'm siarad am suicide. Ond, I suppose prob fi efo mental health ydi fel, just fel in general,
Dwi'n gwybod os da chi wedi bod yn yr un kind of lle mae just fel, mae bob dim yn teimlo fatha, there's no way out, like yr unig ffordd ydi o i just, like, that's it. Yeah. A dwi wedi bod fel a few times am fatha, especially ar ôl cael fel y trolling ges i ar just y pethau nath nhw ddeud. Again, fatha, sut di pobl ddim yn sylwi geiriau nhw, fatha, so nhw yn teimlo'n bod nhw wedi deud hynna os ni wedi mynd trwad efo bit, you know, fatha, mae'n unbelievable pa fatha consequences mae geiriau yn gallu gael ar rywun. Ond fel, pen o'n i yn y lle yna, o'n i wedi fel planio bob dim, di sgwennu notes i pob fel llythyrau, a wedyn, yr unig peth nath stopio fi o'n neud o, luckily, cos o'n i'n trio ffonio fel suicide hotlines a falle, trio siarad efo pobl, a oedden nhw'n kind of fel just rushing to get me off the phone. Ac o'n i mewn fel full breakdown ar y pryd lle I just didn't know how to carry on. Ac oedden nhw just literally yn trio just rushio fi off y ffôn, basically. Ac yr unig peth nath actually stopio fi o neud o oedd nath Baz ffindio un o'r llythyrau. A wedyn, nes i gerad, fel, rolio, i fewn i'r living room yn dynod, ac oedd o, fel, just yna hefo'r notebook yn llaw, ac oedd o, bit, ffuck di on. Ac o'n i dda, a nath hynna fel torri calon fi. Cos obviously, fatha pen da chi mewn yn y lle yna, even though mae gen i fi kids, mae gen i fi Baz, like... Ond dwi'n ddim amdano hwnna, fe? Na, not at all. A mae lot o bobl yn meddwl bod o'n fel selfish thing, fatha, how could you do that? It's, da chi mewn, you're not in the right frame of mind at all. A dwi'n heitio'r stigma yna bod pobl sy'n committed suicide yn selfish. Fatha, it's just the worst thing ever. Mae'n just fucking pissio fi off. Mae rhywbeth byth di bod yn y lle yna. Exactly. Do you know what I mean? Again, assumptions, pobl. Just pobl. Pobl arall. Ond fel mae fe'n just fel dys dim hawl gan unrhyw un arall i wneud i ti deimlo fel bod dim opsiwn arall gen ti heblaw hwnna. Like, os ydy hunanladdiad yn ddewis i rhywun, hwnna rhwngtho nhw a'i hunan. Nobody else. Like, mae bywyd yn ddigon anodd fel mae a dys dim hawl gan unrhyw un arall i wneud unrhyw un arall. A dwi wedi bod yn, not lwcus is the wrong word, ond eitha lwcus o ran trolio, o ran, like, ynglyn, like, y pethau weitha mae pobl yn deud yw fel, that's gross, why are you showing that? Lle, like, tra bod ti yn cael, like, you're a fraud. Yeah. I want to shoot you. Like, level holl o gwahanol ti di gael, and that's, fi methu credu hynny. I feddwl fatha bod gennych chi quite, fel ti fel 20,000 followers ar Instagram. Well, dwi'n checio ysdyn, but like a lot. So fel, mae kind of fatha, o'n i'n teimlo fatha hefo'r, especially fe'r fundraising a falle, mae di fel agor bywyd fi allan i pob, even though, if I hadn't done it, I would have died. I had 6 months left, lwcus nath ni reisio fo a manager ffeindio surgeon yn amser, because they just could not do it in the UK. They were not willing to take the risk. Oedden nhw literally am gadael fi farw cyn neud yr operation. Mae'n just an ableist bullshit yn ei hun. I know. Maen nhw'n neud owen though, typical. Yeah, of course bod nhw. Probably took someone to die for it, like, but at least they do it now. Ond fel, mae pobl dal to this day, fatha, os dwi'n mynd i fel Tesco neu rhywbeth, maen nhw'n fatha sbio ar bob dim sy'n yn troli fi, neu fel, maen nhw'n sbio ar fel outfits fi ar Instagram, like, Dwi ddim how yn can she surprised afford Mae'n awful. a new blazer, like, how can she afford to keep up with the fashion, fatha, mae just stuff mae pobl yn ddeud, maen nhw'n just so fel, a dwi'n teimlo fatha, bod fi di gael that I've got the, like, dim y fame, but, like, I've got people looking at everything I do without the perks of being famous. So we've got trolling and people's scrutiny, but everyone's staring at me. Small town mentality. Just without any of the good parts of, you know, not fame by any means, just the notoriety of having, because about one person they call me fraud, I'm a fraud, you know. Pobl yn mor obsessed. So sad. Ond mae pobl yn drist, I reckon. Oh, yeah. Like, mae bywyd yn anodd, yn ymwedig ar hyn o bryd, a mae hwnna yn effeithio pobl mewn ffyrdd gwahanol, and it makes them do shitty things, a fi ddim yn ysgysodi, achos does dim esgus. Ond, fi ddim yn surprised, let's put it that way. Fake news hefyd has got a lot to answer for, yn dydi? So the pobl
fatha crisis actors, ti'n gweld pobl yn cyhyddo pobl o fatha actio pan mae rhywbeth mawr yn digwydd yn y byd. Fatha mae hwnna'n feed yr mentality o ddim coelio pobl pan nhw yn dweud y gwir, neu wedi bod trwy rhywbeth traumatic. Yeah, and you can guarantee, does dim ond hanner stori gyda rhywun hefyd. Like, maen nhw jyst i gweld un rhan bach. Yeah, I've read the headline. And they just believe it all. Yeah. They just neud stori lan. Yeah. Wel, beth am ni fynd at Mae'r ar gyfer y prob ola? So prob fi yw, eitha specifically, pan o'n i'n chwilio am counselling, neu therapy, neu beth bynnag ti'n gael o fe, yr unig beth oedd ar gael, oedd e'n very specifically just am dallineb neu colli golwg. So nhw fel, yeah, we have this therapy, but you can only talk about your eyesight. Diminishing. Ti ddim rili'n gallu dod â unrhyw beth arall mewn i'r conversation. Ac o'n i ffeindio hwnna'n really rhoi stredig achos ti ddim yn gwybod beth ti'n mynd i siarad amdano. A ti ddim yn gwybod beth sy'n mynd i cael knock-on effect gan Beth. A hefyd, pan mae'r beth yn rhan o dy fywyd di, ti ddim yn gallu compartmentalise y pethau, rhannu fel lan. Like, mae un peth yn effeithio'r peth arall, mae perthnasau fi'n cael ei effeithio gan y ffaith bod fi'n ddall. Ag mae job fi yn, ag mae teimladau personol fi yn, a mae, like, just day-to-day living. Like, mae just popeth mor complicated, like, sut yn y byd, ydw i fod just mynd i therapy am a just siarad am hwnna. Fydda mae anabledd ni'n cael ei effeithio ar gan popeth yn ein bywyd, teulu. Fydda, pan ni'n ysgol, gwaith, pobl yn stryd, randomers. Fydda, ti'n methu just canolbwyntio ar y profiad o golli dy golwg. Ac mae popeth arall yn effeithio fo. It's so multifaceted. Ydy, a fel mae depression a iechyd meddwl, problemau iechyd meddwl yn rhedeg yn teulu fi. Mae lot o bethau yma yn genetic. Ag beth sy'n really frustrating wedyn yw bod ti ddim jyst yn gallu bod yn rhywun efo iselder. Mae rhaid bod oherwydd bod ti'n methu gweld. It's like, dwi ddim yn gweithio fel na. Like, it's not systematic. Like, mae ddim yn just, it's not based on circumstance yn yr achos yma. Like, mae ddim yn helpu, wrth gwrs. Ond dwi ddim oherwydd hwnna. It's because it's genetic. Fel, a dyna pam wyt ti'n gofyn am help, because you don't know those things, so dyna pe ti'n ceisio gweithio allan, like, bach and backwards, really, ond. A ti jyst yn gwybod fel, fi'n teimlo'n sal, for a want of a better word, fi'n really meddwl bod iechyd meddwl fel, it's like any other illness. Like, ti'n sal, a ti angen rhywun i helpu ti weithio mas beth sy'n mynd i helpu ti. You know? A beth yw'r problem. Ond weithio mae just achos bod ti'n sal. Like, that in itself is the issue sometimes. Os ys ti fynd at doctor a dweud, dwi di torri'n hoes, maen nhw'n mynd i edrych yn y ti dweud, ti di torri dy goes. Let's help you. Stick a plaster on it, stick a cast on. Dyle'r un peth fod yn wir o gyfer iechyd meddwl. Sut ti di dod drosodd hwnna? Ti di edrych am help arall, help gwahanol, neu? So mae nawr gen i cynghorydd fi'n talu amdano, achos oedd hefyd ffeindio rhywun oedd yn ddwyieithog yn rili anodd. Ac mae hi'n rili rhesymol, a fi'n gallu neud y pryd bynnag fi'n gallu fforddio neud e. A mae hi'n rili deall hwnna. A na i just mynd trwy phases wedyn, a naill ai neud fel unwaith yr wythnos, am like 6 wythnos, neu na i just sadi cael un am spel. Ond nawr dechrau teimlo fel, I could probably do with another like burst o sesiynau. Neu mae hi'n amazing a mae hi bod fel, ti'n siarad am y thing yma cwpl o weithiau nawr, rwy ti moyn cael sesiynau'n dedicated am hwnna, neu fel, nes i wneud PTSD training gyda hi, fel therapy gyda hi. So mae hi'n brilliant, cos allan ni gweithio'r pethau yn gyffredinol, neu'n really specific, a dyna beth fi'n meddwl mae therapy'n amazing am, yw fel just helpu ti trwy cyfnod. Ond mae yn hir dymor hefyd. A byddwn ni'n awgrymu unrhyw un i'n neud e. Achos mae jyst yn neud ti'n person gwell. Fel person sy'n eitha newydd i'r holl beth, a dwi'n asiwmo pobl sy'n gwrando fyd, beth yw'r proses o mynd allan a ffeindio rhywun sydd yn iawn i chi? Like, beth mae proses pawb di fod fel? Mae'n fi online, so mae yna fatha website lle mae wedyn maen nhw'n listio'r counsellors, be maen nhw'n specialisio fewn, be maen nhw'n pa ieithoedd eto maen nhw'n siarad, just fatha be ti eisiau gael allan o'n fo, dion fatha family counselling, dion that kind of thing. A wedyn nes i just siarad efo a couple of people ar y ffôn, a just found the right person. Di'n chdi online? Ta di'n person? Wel, ydy, ond mae hi, oedd e dim ond achos nes i ddechrau yn ystod Covid gyda hi, a so mae fe dros Zoom, ond nawr ni'n cario ymlaen dros Zoom just cos mae hi yn y gogledd,
a fi'n y de. Gai number hi, please, because Ah. I want her. Mae hi hefyd yn neud fel, ti'n gallu mynd am dro gyda hi, neu ti'n gallu neud fel garddio gyda hi, mynd i fel, trafod ti'n neud e, mae'n really, na i pasio hi ma. Yeah, thank you. Weirdly, nes i ffeindio hi, achos, and I would never do this, like, o'n i'n watcho documentary ar S4C am y chwiorydd yma, dwy fel twins, ond they're just yn documentary really diddorol, a wedyn yna un elfen ohono fe, lle nhw'n gweld cynghorydd i helpu nhw gyda rhywbeth, a ni'n watcho hi, a ni fel, I love her, he's amazing. Wow. So nes i just Google hi, and there she was, a fi yn caru hi, ond bydde fi byth di neu hwnna. Oh, amazing. Yeah, hi'n really cool. Bydd ni gyd yn ffonio hi. Yeah. Literally. Her line will be busy all evening. Fi beth i gael therapy dwi'n mwy ar tegin. Sorry, man, A I'm mae well hi'n really chdi. resymol. Block booking. Okay. Yeah. Therapy Probcast. Perfect. Yeah. A beth am ti? Mae just rhywbeth fatha lle ti yn gallu just mynd online a mae'n fatha'n rhan o'r fatha, included, fatha in the perks, I guess. Oh, good. Yeah. Fel yr institution. Math o beth, ond mae'n hollol annibynnol, a dyn nhw ddim hyd yn oed yn enwi ti, as in ti ddim ar y system fel enw. A maen nhw, fydda yn y sesiwn cyntaf enghraifft, maen nhw just basically mynd trwy cefndir ti, a fatha gweld fatha be wyt ti eisiau allan ohono fo, ond hefyd falle be di'r pethau sydd wedi digwydd yn dy fywyd di, sydd falle yn contributor at hwnna rwan. So weirdly rwan, y rheswm bod fi nôl yn therapy ydi fatha, mae yna stwff rwan yn codi fyny o'n mhentyndod. O'n i'n ffain efo fo pan o'n i'n teenager, o'n i'n delio yn cwpio'n hollol ffain, oedd ddim yn effeithio fi. Ond rwan fel oedolyn, mae pethau'n trigro fi eto. Yn ymwedig bod mae'n perthynas weddol newid, yn i bod efo'n gilydd fydda blwyddyn a hanner-ish. A dim byd bod o'n neud, ond fatha mae pethau o'n i ddim yn sylweddoli fysa'n trigro fi. Fatha dwi'n deud sori o hyd. Oh, yeah. Dwi'n deud sori o terrible hyd. yna fi, A fatha mae hwnna'n deillio o trauma pan o'n i'n iau. A ti hefyd yn fenyw. Hefyd yn fenyw! A fatha byw, achos rhan o'n hyntyndod oedd aelod o'n heili yn delio fi Iechyd Meddwl fatha eitha dwys. So o'n i'n cedyd ar eggshells. So rwan, dwi ddim yn gwybod sut i ddelio efo confrontation. Achos dwi ddim yn gwybod os mae rhywun yn serious pan maen nhw'n deud bod nhw'n flin neu bod nhw... I can't tell the difference. Just reminders bar. Yeah. So o'n i'n kind of yn sylweddoli, mae'n fi kind of sortio hwnna allan rhywbryd, achos mae'n mynd i parhau. I can't bury my head in the sand. Ond mae hynny'n really da o ti gallu, like, notice o hwnna a neud rhywbeth yn bitiau. O'n i kind of yn gwybod, fydda yn y cefn meddwl that it is an issue I can't take confrontation. Ond, fatha rwan, pan mae'n fatha'n reit yn ffront y meddwl di pan ti'n byw efo rhywun, yw ti'n ei garu, completely. A mae caru fi mor amazing efo delio efo sut dwi fel person. Just dwi ddim eisiau hynny i greu mwy o strach i ni. So ma? Yeah, definitely. Fair enough. Dwi'n meddwl bod hwnna'n huge hefyd, pan mae'r rhywbeth ti digwydd i ti fel plentyn, bod bynnag yw e, ti ddim yn gallu prosesu e fel plentyn gyda'r gwybodaeth sydd gen ti fel plentyn. Your child brain. Ond wedyn, fi'n cofio nes i, oedd na llyfr byw yn fy nghroen, ac oedd yma jyst yn casgliad o pobl ifanc yn byw gyda anableddau gwahanol, a jyst fel account nhw. A nes i sgwennu darn tuag at hwnna. Ac o'n i'n 25 yn sgwennu fe, ac am y tro cyntaf nes i prosesu rhywbeth really penodol oedd i digwydd i fi fel plentyn as a 25-year-old. A oedd just fel oedd y trauma mae gyd i dod, achos o'n i just yn sylweddoli fel, oh my god, y seriousness o'r sefyllfa yna. Os oedd hwnna'n digwydd i fi fel 25-year-old, byddwn ni probably ddim di copo mor dda nes i fel plentyn 10 mlwydd oed. A ti'n ffili bod yn galed ar dy hun am hwnna, mae'n bwysig. A hefyd mae'r pethau mae'n gallu just dod nôl am ddim rheswm. A ti'n mynd sylweddoli bod nhw'n dod nôl? Na. Tan ti'n sylweddoli, shit. Dwi ddim yn okay. Na, dwi ddim yn okay. A mae rhaid derbyn hynny, dwi'n credu hefyd, that'll be the way am byth, probably. A mae hynny'n ffain. As long as bod ti'n copio fe mewn ffordd iach, I guess. Cydnabod is going to be a process o trio dod o hyd i datrysiad neu o leia ffordd o copio. A mae hwnna'n gwylltio fi pan ni'n clywed ar y news a stwff, mae'n fel, oh gosh, mae yna mwy o bobl ifanc rhwng 16 a 19 nawr ar antidepressant medication neu mewn therapy neu efo PTSD diagnosis neu hwnna llall ei gilydd. A fi fel, dy'r rhif yna ddim di mynd lan. Mae nhw wastad di bod allan yna. It's just nawr ni'n fwy ymwybodol. Da ni siarad amdano fo. Deall mwy. Believe me, just edrychwch ar rhieni chi. Mae nhw efo
whole load of issues going Oh, on. Oh, yeah. Undiagnosed. Yeah. Yeah. A really taboo probs fyd. Yeah. You know. Exactly. Yeah, thank God mae pobl yn siarad am dan mental health mwy. Yeah. Especially fel mental health dynion. O'n i ddim yn gwybod massively. bod yr rate o suicide mor uchel mewn dynion. Yeah. Mae'n astronomical. Mae'n gofyn fel the biggest killer o dynion o dan, like, Yeah. 50. Yeah. Yeah. A fi'n credu bod pobl ifanc nawr, so mae chwar fi'n 15-16, a mae, like, plentyn oedran hi yn really, really agor, like, mwy na ni eto, which is amazing, yndi? Yeah. Real hope for the future Yeah. generations. Yeah. O gobeithio nath e just wella, a cadw wella. Yeah. OK, diolch i chi am y probs. Achos eto, mae gen i memory fath o goldfish. Please newch chi agoffa fi o beth nath chi ddeud. Amber? Okay, so prob fi oedd y ffaith bod fi wedi bod trwy lot fel plentyn ac oedolyn o ran iechyd ffysegol, a dwi byth wedi cael cynnig unrhyw therapi, neu hyd yn oed unrhyw un yn gofyn sut mae iechyd meddwl fi. So, yeah, na prob fi. Cool. Beth? I guess geiriau pobl, a dyn nhw'n sylwi beth maen nhw dweud, a maen nhw jyst yn dweud o am hwyl, a wedyn mae o'n dreifio pobl i fod yn suicidal. So, rhaid nhw fod yn mwy careful efo geiriau nhw. Maret? Un fi yw pan ti'n chwilio am therapi pan mae gen ti anabledd, yw mae rhaid i ti, yr unig therapi sydd ar gael i ti am ddim, yw mae rhaid i ti siarad specifically just am yr anabledd yna, neu'r diagnosis yna, a so ti'n cael problem arall. Not good. Diolch genod. Mae hwnna'n mynd really anodd achos yn amlwg dyn ni sôn am profiadau personol iawn hefyd. A dwi'n meddwl mae profiadau pawb yn wahanol. Yndi. A mae rhaid cynabod hynny hefyd. Yeah. Ond sy'n ni ddeud o ran alla'r un sy'n ni'n uniaethu mwyaf fod i'n marad. Achos weithiau pan mae pobl yn gofyn i ti, mae hwnna'n anodd bod ti yn fyddar. That's not the issue i fi fel arfer. Yeah. Mae fatha pethau sy'n effeithio arna fi ers plentyndod, on top o fod y person Mae gen i efo bywyd. anabledd. Yeah, mae gen ti bywyd normal arall hefyd. Dwi eisiau siarad am bob dim. Yeah. Dio ddim just gofro bod yn limited i'r ffaith bod fi'n byddar neu bod ti'n ddall Yeah. gan y blaen. So, dwi'n Yeah, meddwl... dyle therapi ddim fod yn rhywle lle ti dim ond yn cael siarad. Dyle ddim cyffiniau bod o gwmpas therapi's kind of defeats the point. Yeah, literally. A bod ni'n cadw siarad am anablaethau ni, nid hynny yw popeth. Na, ddim yn That's gwybod. not our personality. No. Might sound like it, but... It's part of who we are, but Yeah. it's not who we are. Yeah. Dio ddim yn definio ni, ond Yeah. mae jyst yn rhan ohono ni. Yeah. Ie, diolch Mared. Ti sy'r problem gweitha? Wow. Gwell? Gorau? Congrats. Good job. Llong o gada. Yay. Dyn ni gyd yn traumatised. Mae fi yn really hapus i rhannu'r award yma gyda chi. Had I want it. Thanks, babes. Diolch eto i chi gyd am rannu eich probs, a diolch yn fawr i chi adre am rando ar ein probs ni hefyd. Cofiwch chi dan ysgrifio ble bynnag chi'n hoffi gwrando ar podcasts. Byddwn ni'n ôl y tro nesaf gyfer pennod olaf y gyfres, sef chwaraeon a ffitrwydd. Diolch yn fawr, Genod. Diolch. See you soon. Os rydych chi wedi cael eich effeithio gan y bennod yma, mae cymorth ar gael ar s4c.co.uk/cymorth.